Bà. Đôi chân sau tam đan phô là miên chỉ mình trong tình ác nghĩa con bảo đại chan khăng bảo pon rập cháo chấp rồng lốp mà đai bằng cát luồn anh bảo cái sợ hai mình nè chật khâu khơi khăng phê trời bảo pon con rập cháo tóc ai ru nơ tại pin nè mà đai bằng cát sập tại pon pon chấp mà đai bằng cát rập bạc luồn anh pi thứ ngày chọc khnề tai mình ban sầm rạch tại sa sợ trời rồng cua rơ bầm ra kịch khluồn ruồi tớp thua ơ sợ trời chỉ mà đai trom nâng ẩm bơ thọc tiếp rập bạc con bảo đại chan rụp nịch lấy bán ក៏ប្រឹងឲ្យសម្ចាស់ក៏ប្តឹងឲ្យសមត្ថកិច្ចចោះចាប់ខ្លួនទៅចាត់ការតាមច្បាប់ករណីដល់ភ្នាក់ផ្អើលនេះបានកើតឡើងកាលពីវេលាម៉ោង 8:30 នាទីព្រឹកថ្ងៃទី 5ខែតុលាឆ្នាំ 2017នៅចំណុចចូលប្របងវត្តអង្គតាមិញស្ថិតនៅក្នុងឃុំកោកចំបក់សង្កាត់ចំចៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យកូនប្រុសដេរិឆានដែលពង ចាស់ដែលប៉ុនប៉ងចាប់រំលោភសេពសន្តិវៈម្ដាយបង្កើតខ្លួនឯងនេះឈ្មោះច័ន្ទធីរិទ្ធអាយុ32ឆ្នាំមុខរបរមិនប្រកាសស្នាក់នៅផ្ទះកើតហេតុខាងលើចំណាយស្ត្រីរងគ្រោះជាម្ដាយឈ្មោះចាស់ជាអសកាត់តរថអាយុ50ឆ្នាំជាស្ត្រីមេម៉ាយមានកូន 5 នាក់ចាស់ប្រុសមួយនាក់និងស្រីបួននាក់ចាស់ឃើញថាកូនប្រុសមានតែមួយនាក់ប៉ុណ្ណោះទៅតែបើសិនជាអ្នកម្ដាយគឺជាកូនប្រុសម្នាក់ណាគួរថាកូនប្រុសតែម្នាក់ទេស្រឡាញ់ខ្លាំងណាស់ចាស់ ចំណែកកូនប្រុសរមើកូនខាងលើគឺជាកូនប្រុសច្បងនៅក្នុងគ្រួសារហើយបើសិនជាកូនប្រុសច្បងទៀតនោះលោកសង្ឃគាត់អាចថាគាត់ជាស្ត្រីមេម៉ាយមានកូនប្រុសជាកូនច្បងអាចថាគាត់ជាមេគ្រួសារបន្ទាប់មានដៃខ្លួនឯងចាស់ទៅទៅវិញអំពើថោកទាបដែលរឆានដែលមិនគួរឲ្យកើតឡើងចាស់ស្ត្រីរងគ្រោះជាម្ដាយបានរៀបរាប់ប្រាប់ថាកូនប្រុសអកតញ្ញូនេះធ្លាប់មានប្រពន្ធពីរនាក់មកហើយ ដោយប្រពន្ធទី1មានកូន1ចំណែកប្រពន្ធទី2មានកូន1ផងដែរកូនប្រពន្ធច្រើនហងចាស់មានប្រពន្ធច្រើនហើយកូនមានពីរចាស់ប្រពន្ធមួយកូនមួយតែដោយសារកូនប្រុសគំនិតថាប់រូបនេះតែងតែប្រព្រឹត្តលបែងស៊ីសងគ្រឿងញៀននឹងថែមទាំងមានចរិតកងកាចវាធ្វើបាបប្រពន្ធកូនមិនស្វាងទៅគ្មានប្រពន្ធកូនណាអាចទ្រាំរស់ជាមួយបានក៏នាំគ្នារត់ចោលទៅ សូមបីតែប្អូនស្រីបង្កើតខ្លួនឯងក៏កូនប្រុសកំណាញ់នេះគំរាមធ្វើបាបដែរនឹងធ្វើឲ្យពួកគេភ័យខ្លួននាំគ្នារត់ចេញពីផ្ទះអស់នៅសល់តែគាត់ជាម្ដាយបង្កើតទ្រាំរស់នៅផ្ទះតែពីរនាក់កូនប្រុសឈាមខ្មៅម្នាក់នេះប៉ុណ្ណោះឃើញថាបើសិនជាប្អូនប្អូនមាននៅជាមួយប្អូនស្រីទាំង4ណាលោកស្រុនបើសិនជានៅជាមួយប្រហែលជា កិច្ចមិនរួចទេពីកំណត់ការតនហារបស់គាត់គឺចាប់ចាប់ហើយប្រសិនជាគាត់ធានហើយពងចុះតមកប្អូនស្រីវាចាបានអាចម្តាយជាស្ត្រីមេម៉ាយហើយចាស់ទៀតគាត់នឹងមានគំនិតទាំងនេះចុះបើសិនជាប្អូនប្អូនគាត់ដែលទៅទៅពេញរូបពេញរាងឬមួយក៏នៅស្អាតទៅណាបាទប្រហែលជាកិច្ចមិនរួចទេប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណាក៏ល្អដែលអត់មាននរណាម្នាក់គ្រោះថ្នាក់ ពួកមួយក៏ចាមួយមកមិនត្រូវគ្រោះថ្នាក់គាត់រត់ចៃជើងនេះអស់ហើយដោយសារតែគាត់ដឹងនឹងជុលពីអវ័យរបស់ប្រុសរបស់គាត់ធ្វើគាត់អាចនឹងកិច្ចខ្លួនឬមួយក៏ចេះដោះស្រាយស្ថានភាពខ្លួនឯងបានចាស្ត្រីជាម្ដាយបានបន្តឲ្យដឹងទាំងទឹកភ្នែកថារាល់ថ្ងៃនេះគាត់រស់នៅរងកម្មខ្លាំងណាស់ព្រោះតែមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃកូនប្រុសដែលរឆាននេះចេះតែអក្លុក ក្នុងផ្ទះវាខ្ទេចអស់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងទ្វាកញ្ចក់តុកទូពីងសម្ភារៈប្រើប្រាស់មិនតែប៉ុណ្ណោះអ្វីដែលធ្វើឲ្យគាត់នឹកស្មានមិនដល់នឹងហួសចិត្តបំផុតនោះគឺព្រោះតែអតិពលគ្រឿងញៀនធ្វើឲ្យកូនអប្រិញនេះលែងស្គាល់ល្អអាក្រក់ខ្លាំងជាមនុស្សដែលឆានហ៊ានគំរាមចាប់គាត់ជាម្ដាយរំលោភសេពសន្ថិវៈថែមទាំងបានប្រើពាក្យសម្ដីប្រមាថមើលងាយមើលថោកចំពោះគាត់ជាម្ដាយទៀត លោកមកដល់រយៈពេល2ថ្ងៃចុងក្រោយនេះកូនប្រុសរមួយគុនខាងលើបានព្យាយាមចាប់គាត់រំលោភសេពសន្ថិវៈម្ដងជាពីរដងក្នុងរយៈពេល2ថ្ងៃជាប់គ្នាតែសំណាងអគាត់តែងតែកិច្ចខ្លួនរួចរហូតដោយសារតែមានការព្រួយបារម្ភពីសុវត្ថិភាពផ្ទាល់ខ្លួនទើបនៅព្រឹកថ្ងៃទី 5ខែតុលាឆ្នាំ 2017គាត់ក៏សម្រេចចិត្តរាយការណ៍ប្តឹងឲ្យសមត្ថកិច្ច ប៉ោះចំចៅជួយអន្តរាគមរហូតឈានដល់ការចាប់ខ្លួនកូនប្រុសអប្រិយរូបនេះយកទៅចាត់ការតាមច្បាប់សមត្ថកិច្ចមូលដ្ឋានបានបញ្ជាក់ថាក្រោយពីទទួលបានសេចក្តីរាយការណ៍ពីស្ត្រីក្នុងគ្រោះជាម្ដាយខាងលើរួចមក
cầm lăng nộp cô ba bóp chồng trai bàn cháu ăn rạc công đã tìm tàng cật hẹt hai phiếm nốt chân sáng say bàn chia yếm chạy sao tốt cần lực. Thuế bì khẳng nông chuộp tại trong cơ sở mặt cách bàn ra vị thị xa luồng lôm ra khốt trên đào cả khuất luôn chân sáng say bàn đầu dân tệ vị thị. Cả ra này khẳng lớn này sẽ trái chìa mặt đai nâng chữ đà mặt đăng bàn xa xong ơi. Sẽ mặt cách thuê dạng nà cũng ơi con bọc này rút chanh một cơ sở phụ con bọc rộng mơ con rụng này. Bạn bác biệt xong đây cũng riêng tha bà ca nà bàn chanh bì cọc vĩnh. Kê nâng rùm lộp hai xâm lạp quạt chìa mặt đai cháu mần khàn. Đại biệt xong đây cũng riêng bật này thuê ở quạt miên ca bụi bà răng bì xong bạc phiếp khuôn anh chắc là. Nghĩa cũng riêng mặt đai tiết. Bà, dì rung tớ, cơ nhà rạch nhà, rạch nà, cơ nhà sẽ đạp tớ đưa chìa tốp ở rộng bàn mà đưa rạch cơ nhà tớ lực lại chông. Bà sẽ đạp tớ gửi cho quý bạn nâng tớ thua dầu. Bà ở bờ dương mưa tam ca tam sự kiện mình tâm thế thà là bài anh phong bột nông kinh nghiệm phong hơi giờ bột xong thì nông chặt khâu khâu tiệt bà dễ dùng tới sức tài mật thoa mà đà bà chồng phu từng vừa tiếng đi hơi rừng ấy thà phục quân câu này na đã còn hiền luôn lời nốt mà hiền ruột nốt bà ru ấy bà đời xa tại bờ tam đồng tới thà phục quân câu lượng muốn cứ đời xa chẳng rốt chạm lòng tay đi thạc cam ấy bà phẹ dìa được tìm phí nha bà còn bà chìm miền này xay một tựa tùa rồng cam tựa rồng một bạc bà tỏ phí bộ phôn tí muối cô chẳng điệt bà hào đập bươn ở bộ phôn côn chẳng tứ thưa ôi nhẹ sọc nhẹ phung đăng score đó chả đập bật nhân tứ bà mình là nái ai côn điết đó chẳng đình đăng mạch quát miền đà mặt đai bà cải bà dìa côn quát cực thai mặt đai bông cát tới chìa bỏ lý sao chả quên bà cha khởi thà ăn tìm bồi thân nhiên năng lập bài bật chia ra hai khâu không nè bỏ ôn từ từ sẽ được chung hào giờ bài hai để bỏ bằng đi cả nhiên à chiên đào cho mình đi cứ đời xa tại nhiên thân nặng thôi còn lên lập bài tiết hào giờ chặt khâu khơi giống như thế khâu khơi khá bà lừa thá bài ôn nhiên bài tranh tê cha bà ấy bật miền bật chìm miền được chẳng đáng này lừa lố cha lục trôn bà sân chỉ vay bà pôn mình nghe thà mình khâu phần ta ai nhìn giấy thà bà pôn chỉ sạch đất tây còn ta riệp ca ấy chỉ mùi khnề phần ta chặt chỉ mặt đai để sờ lạnh quật khăng côn pro thành mình nẹp hay vơ chỉnh chậm bậy bạch tăng bị tốt máu hay quật hiên thơ tưởng vơ tưởng ở nị xua thà quật chiêm chỉ ở vay từ cha hào bà sân chỉ tu bay chỉ dương chỉ sạch đất tây không biết nẹp khla sờ lạnh à nát rọp an khnề khăng mình hiên vay rồi mình hiên thua ba phần tay tôi tự vĩnh chặt chỉ côn nhưng mà đai hiên thua ẩm bơ cặp thì nhiều khăn chẳng đi cha bà khi ta bà đo thạ năng hơi chẳng đừng tục nơi thua ấy thế bà ní chia ca cọt tròn mình ba này để xa lực trong cơ đấy cứ bong đủ quát phi đồ hỏi và tái đi tha còn đi trong cơ tròn mình ba miền tái xong là chất đấng đó xong là cất quạt ôm nữa chết tân á chỉ câu này thiệt hơi rồi ấy đôi xa ta mưa tới đi ở Seoul và nơi dù dù tới bài chia bong chập rung lu quạt hơi cùng cùng riêng sầm lạp tiền và chẳng quạt cơ thà bia off lại hơi miền nam miền miền tây bằng ngồi sầm cái chuối thì hơi bữa ta cái lưỡi lá thà ba sen chia quạt chân như chân bị cục bơi ná quạt nâng một chập rung lu hơi sầm lạp chào tiền thế đi chỉ biết sầm này là bỏ quạt chẳng thua ấy mà đai quạt đang phơi bế chẳng sâu máu ấy ở nhà thô đôi chia mặt cách mi tá đã cột quát tám nó phun từ nhà kia quát mùi chỉ vật tư ba buổi còn khai bố bố đôi chặt quát chân mến hai đây bạn còn khai chân mến đây xa quát thọ một bữa đồ một quần câu hai thọ một bữa lừa quát chân tiết hai cái lon móc thọ bà miên làm pư khô khơi pra hăng sa hăng cua sa chân tiết chắc quát cái thằng chả ai bật sinh gì chân tới chân quát chia cái đây bà rõ muối hai bạc bò rõ dụ chi vật của xa quạt nâng quạt chẳng tầng cha khởi thà lộ cập bọc nẹ mà đai chi tì cổ rộp tàng lai bà thà côn khuôn ai nhìn thân lắm á nà nhìn nên khi nhóm chưa thà lộ cập bọc nẹ mà đai chưa nâng đăng thà côn khuôn ai nhìn thân lắm tàng phì đậm bồn của thà cả đầy nhìn thân lắm ai nâng miên là cả rạ khla khla cả là người tiết của thà phụ quạt nơi chỉ mỗi côn bà hột phía trán đối với hai bà sân chị đang thắc quan nhiên thân nam sau mình ta công miên mà nấu sinh chế tân ái bà sân chỉ miên mà nấu sinh chế tân ái khăng mình ao quạt bắt đặt thân nam ta vì đậm bồn rư mình prom mình chôn quạt từ mình đốn cái prai thân nam nhiên cái prai tạ chờ đặt được bạc quạt thế là tập hợp cứ thay này khơi nhau
Clang tham nhiên rơ clang lập bay xì xong chập đam rất cần chơi bài đồ quạt tới thôi ở quạt tập ở rào mặt bàn thôi khuôn ai ngặt trời thôi ai tập bắt bán chả là tập hợp thay này cứ xả hai clang học đòn hiền lùm lùm đại chả có sân chia nhưng chung chưa tha nẹp mình đại chỉ chôn rồi cứu nấy và hai chị đăng thắc con bạc quạt nhiên tham vận tài chả đòi xa tại miên và nô sinh chết tận na không niêm chỉ ở phục không niêm chỉ mặt đai không niêm chỉ cốn ắt mình chôn tay mình đốt cái prai mình mui ắt đăng sản phẩm cây tê lu trò là con quạt bật bơ cái này khóc con khang hai bàn quạt sầm lại chật thì như chàng nát cô mình toàn dịch bơ đây ba lời nắng giờ thật từ lứa sai từ lứa sầm cái quạt chật cá tam bị tệ bị thi chật bạc thì cho nhà đại chân nào ba ở sông mặc quân ba mỗi bóng chú chơi thay video nâng dù hai bạn có trong tiện tâm tình video sẽ cảm thấy đà là chú chôn có chọn có bộ tạm lời ba video nâng dù hai bạn khi nhóm trong lực lãng đàm bây chia xa mùi chùm điệp đó bóng phố tôi sẽ chôn mì ta bóng bạch chát nâng sẽ cảm thấy đáng đi ba hồi giờ đời xa ta rưu nâng việc lời nâng việc cài nhọc bất ba đời xa lời nâng đi chia riêng có cài mình tích từ lượng sẽ cảm thấy chọn nâng chẳng đi chia xa mùi phần nọc ba không cả này nè giờ lại chụp điệp chun bóc on thà video này còn ta chia pho tang cái đôi chị ưu tiên ho thà chào nè chọn chào phần thái dương cao miên sầm công nơi sầm công giờ hay là sầm điên kia pho miên đại lục phần bát chụp điệp chun môn nè cứ chỉ pho làm bật chào phần thái còn thái dương ở bang chập cho sự cam học hiệp cái đôi chị miên video đây là chào cam học hiệp đang đang tê chẳng dương lịch trình điệp chung chắc sau mặt chia sẻ bà ở côn là lấy dương cho riêng tham ấy một chiếc cừu chia riêng phải mười đại nhà đại chân à bà được phải từ nơi phong bình dương đi đấy và tiệt tông tận nâng chun chiết bồn tìm nhé từ rộng sợi đây sập tai pa trong còng tưới nom khnề bọt xì tem lòng bà rồi xây đây nó cái nhà là chân át đằng khai át đằng gì mà cứ cái hồ khai cái hồ đây sưu rồi lại sưu rồi bà bọt xì nó bà chân bọt tê nó bọt xì chân chân bọt tê bà thế thò mà ná cứ thà chân bọt tê để sẽ chụp bày tròn chắc bà tao mọt đòn hái bơm mình che xì đi ôm đằng thương mày chắc bà hồi giờ rui chân tao bà lấy dương tam nan được ở khnền tinh nữa bà tiện tông tin nâng bộ rõ phê tí bầy mà nẹ đà chân sáng sáy đà chân sáng sáy bàn thua sẽ cảm thiệp đuôi cặp bố bì bộ rõ chân chiết ní xê ra mà nẹ hỏi bông co ở miền cạp nhập ai giả kháng nơi bì liêm màu đập mũi nâng xàm sập nế tí giúp ngày tì prang khai tòa la chăm bì bọn đọc rõ phí nơi tàm bàn đào phê lưu vinh sri thật được khăn nông sống cắt từng miền chí khăn miền chí riêng thị nì bồng bình tươi đà sẽ mặt cách khót luôn miền chú mô thá on duyên ายุมาเพย์ชนะมุกระบอมันเปิดประกอบชนะในมดมบรายวารินาพลอยใส่โซขนมสังกัดตึงเมียนเจยขันเมียนเจยเมียนสระกมนายนพมระเบียสระบาปน้องขาดปริเวณอ่อนปริเวณเนาะตายก่อนมารซีนพลุ่มปิงนะจนรองครัวได้จีจินบอเตจินเจนิเซย่าเมียนชมูอิบอกชีโอดีราอายุสามสิบชนะสนามในขนมบรายโซนีขนมพมหรือไซปีสังกัดตึงเมียนเจยมุกระบอจิกรูมรินสมัครกิจการปราบดังท่ามนเปิลขอดลุนจนเตยนี้คือจนรองครัวบานจีมโตมือเครื่องมันไอเตโรคมอยไตรไซบ่าฮาโรคออกไลฟ์เพลย์สูลในมันลงการไทยสำหรับไตเมียนจนเตยมือกรมประมาณปีปรามเตอร์ปมวยเนี้ยบานมกในเยโตคลายเนียหายในเปิลจนรองครัวกับปงแต่เชียร์ในเยโตซักกระตาเมียนมันเนี้ยบ้านลูกหอบฟ้าโยกับโบลอยจรวดครัวหอยกับบ้านนองเนี้ยรถบัดอ่อตายจรวดครัวบ้านดังหลุนต้อนโกรถดังจับบ้านมันเนี้ยขนมจุ่มน้ำปะปุ๊กกรงเตยนี่หอยโกประกอบแต่เอาสมัดกันจุ่มในจ่อบ้านบรอดติบใบจับบ้านน้องกลายปีบ้านกลายปีสมัดกันทั่วกาอบรมนายนอนดูหอยสมัดกันกับบ้านเป็นชวนตื้อเนื้อเหมือนดุลอบรมเอากระขยมเหมือนจับกวาดหอยดักกวาดต่อว่าผ่านในเรื่องกัวดักตุโจปุ่นเนี่ยเกี่ยวกับคือโยเตอร์กลายมันโดนอบรมกลายปลาคือมันโดนอบรมออกกากขยมบ่าเนี่ยสมุกมอสอาได้ตั้งมันตัวบักขยมมึงตัวจะล้อมดันบ่าส่วนอันนี้มันง่ายบ่าถ้าบ่าเพื่อตีเบลแล้วบอกว่าจะล้อมเฉินนะโดยสากลแล้วก็จะอัปเดต
tôi vẫn toàn sắm mai tôi chưa quật vì muốn quật pro cái đó cái tay cái nào quật cài hỏi cái thả mười bảy phần này chào bà mình chơi cái nhà đây chơi nào thôi bà tẹt tôm nâng bà bò rò chân chết bò tiền đấy cứ tam cao đăng thì thả lôi quật nước không có bò nó cứ chấm luôn pi rồi chặt làm được lá nâng cạp ấy thì ông chấm luôn mùi hơi đang lôi cái mai mùi chấm luôn nái bật tay được vừa là còng tươi bàn thọ tới lúc cứ việc bàn độ dầu lôi ở hơi trong cái bò bây giờ cục chảo hơi khơi nhá cái bò của họ hàng sân sông các bạn nó ngồi khơi bật tay ở hỏi tầng lôi tầng cạp ấy thì ông mấy cứ bây giờ tao ở đây bà tam nhưng khi ông đang lập trong thủ bơi miền cả ATM co mình ăn cho mình ăn được bàn đi bà mình lấy cột tôi từ với lập bong trao và hai chị vô trần lắm xem mà thà ai nghĩ đỏ ban này thà ai những cái thà đỏ ban rồi mua cả ai thà chuẩn bỏ tê miền lôi tràn nó còn bà không có bỏ bái chà chuẩn bỏ tê mình đai miền lôi tràn tê bà nó miền tràn đi đặt chẳng tích chẳng phát tàu kèm mối cho khấu chà còn ai còn miền lôi tràn thì bà chai nông tay mỗi ngày tập bắn nó còn chai tam cạt ấy thì âm rồi mua có chai tam visa ấy xinh xinh chẳng tay chà bà tẹt tôi từng nâng hơi tí bấy những cái thà sẽ cảm hiệp quá được cua xong đấy cái nhà đây chán nắng hơi hơi thà của màn ngày muốn ít khi thà miền ở dục chun nhé qua đó bị thuê bà hết nơi crown spear sân miền chơi bà cái thà cứ cam phết được riêng cái đằng này tao đang cái thà nơi quê là quạt màu pi cho cá đốm đó crown spear sân miền chơi nó cứ quạt vợ ơn lỡ vợ ơn lỡ quạt trong chốc quạt trong bộ cái đó là được spear mấy một tái vừa là quạt vạ ơ nó chọc nó cứ còn tươi chảy máu mà chảy máu xua quạt bông na này nhá na này vô từ na na vị thi xa hậu gì hết đó hỏi bà hãy chỉ quạt đầm đó vừa hỏi được vừa nó vừa ta mà quạt đơn thạp chụp bạch quạt đi hôm nay chẳng tới ra bài mò lục bài quạt chẳng quạt tẹt này chảy nhớ bà hỏi cô từ bạc tới đi chỉ cả lực láng sau mọi bông phố người ta phòng bị chặt rồi tham tại tôi đang phơi tị bay một chút muốn quạt của lõ ta phơi tị bay một chút muốn có quạt lọc xin chậm bà cha mình tha chỉ mình nó phơi tị bay phơi tị bay thì lọc xong miền là cọ miền là o cọ miền là o và ta đang tha mấy chuyện thì học phơi tị bay hai đứa mình chỉ chập ở đó đây xa quạt che chúng nên nhỏ xin chậm bà đi chia riêng môi trong sự mà là sầm đai tặng o tê phơi tị bay một chút muốn quạt khơi nhá quạt quạt ô hương bà quạt thà này thà nó hơi chẳng tới bà ní không sụp cúm sâu một ôm ta bằng bây giờ tặng ọc nìa bà ơi cho rương thơ mây tèm lo nhà đây chứ nè chà rương thơ mây tẹp tôn tư nhàng chạy sân cung bà chạy bán nó lập sơn chạy sân cung mày chạy chạy sân cung cương nhiên ô cương nhiên này cương nhiên chỉ chạy sân cung môi là bóng bông sân cung là thơ mây sân cung như miên thiệp ประเยอะเรื่องใหญ่อักษรสับสวัสดิ์เพียบตัวอ่อนตัวติดยุลบ้ามีในท่าจับยึดยึดเขาอีกแต่ในแต่เมียนน่ะเนื้อเมียนโป้เมียนไอ้ยอหลังแต่ซาใจเมียนปุ้ยบักกวาดได้บักเมียนโป้ก้อนเมียนโกนก้อนเมียนโกนใจกวาดปะตอยึดมันใจอ๋อใช่ยึดมันใจอ๋อเทาเทาบ้าเดินยึดมันใจอ๋อเวจเจกเกะบ้าจังต้องทัวร์เอาชีกบ้าตั้งสมัติ ชีกบ้าทั้งเวลวอลครั้งสกุลแรงแกเวจเจ้าเปียลางหนึ่งอัศนีมเทอร์ไอเรเนย์เรเนย์บ้ามีเพียบอัศนีสักนองสกุลเยอะเพียบจังนู้นอัลบักโอนไปเชียบราเตียจ้ะเธอไม่ต้องจังเนี่ยเบอร์สัญญาใจนึกแกอาจมีทนายเรียบเจ้าเบอร์ใจสกุลแต่ไม่มีทนายใบหมุกตามใบตามใบสกุลบ่บ่สมัติกันเยอะก่อนกับปงแต่ชีเยี่ยมเทอร์การบังคับดับใบ สังคมยังมีเพียบริจมรานค่ะก็ชีวิตจับเคยจับไงมนุษย์ปรมีนในคางแขกน่าจับบานจุดบุญปอนกรอบก็เลิกสร้างจำได้เพียรเจริญสตรายมาดูนมบอลคางสตรายนั่นคือโดยสารในปรุงตัวลายเฮ้ยดูเงี้ยมีเจริญคือนอมโจปีลายมาพิจารณาลายวินาไว้ทั้งว่า